22 майда Хакасияда «Единая Россия» партия азынада ӱн пиріс иртірген. Анзы Хазна Думазынзар республикадағы кандидатты таллап алар оңдай пирген. Таныхтирға кирек, пу наа оңдай чуртасха пастағызына кирілді. Мының алнында пу сурығ партия істінде табығҷылар полызии чох пӧгіл парҷаң. Хакасияда сигіс кандидат полғаны ла турыстығ. Анзын праймериз тузындағы сарыстар кӧзіткеннер. Кандидаттар аразында пір ипчі, Хазна Думазының амғы депутаты Надежда Максимова, пасхазы иң кӱс тузындағы 26-44 частығ иреннер. Кандидаттар прайлары сағыстығлар, сағынчалар политикада аралазарға, улуғ тоғыста апарчалар пістің «Единая Россия» отделениезінде. Кӧрербіс, кемге чон пирібізер постарының ӱннерін, че чоохтирға кирек, піс пол килгебіс 19-ҷы школада, участокта, 25-ҷі школада, ам 24-ҷі школада кӧр полдыбыс. Чон парчалар, ӱннерін пирчелер. Республикада прай 83 табығ участогы тоғынған, оларның 14-і Ағбанда орныхча. Иртеннең обедке читіре городтағы участоктарда чибіргілер кізі пол парыбысхан. Ағбандағы 24-ҷі школада 4 час аразына 35 табығҷы позының кӧңнін кӧзіт салған. Бюллетеньде пір ле нимес, нинҷе-нинҷе кандидаттың адын тарыхтап саларға чарир. Пір ле кізі ӱннерін пирбинчелер, чаратчалар нинҷе дее ӱн кізілерге, кандидаттарға пирерге ӱн. Кем кӧп ӱн ал полар, олар анаң пістің Хакасиядаң саринаң сығар 18 сентябрьда Хазна Думазының табығларына. Азынада ӱн пирісте республикадағы табығҷыларның 6-7 оннығ проценті араласхан. Пу кӱн соом-саам чох ирт парған.